Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Равзӕрстой цыппӕрдӕс куысты. Уыдонӕй сӕрмагонд къамис сбӕрӕг кӕндзӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреатты. Гуырдзыстоны провокацитӕн дзуапп дӕттыны тыххӕй хъӕуы стратеги бацӕттӕ кӕнын. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг интервью радта Наисӕн Курдӕн. Цхинвалы администраци пъланмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уадзы горӕты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты. Цыппӕрдӕс адӕймаджы хайад исы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ. Уыдон сӕ куыстытӕ балӕвӕрдтой литературӕ, аивад, публицистикӕ, ирон филологи ӕмӕ историон зонӕдты номинацитӕм. Хуыздӕр куыстытӕ сбӕрӕг кӕндзӕн сӕрмагонд къамис. Премийы тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Ацы аз поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы азӕй расидт кӕй ӕрцыд, уый нысанӕн уагъд цӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Ацы аз генийы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы, ӕмӕ уый цытӕн президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзӕн конкурс Къостайы премийы райсыны тыххӕй. Йӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ преми раздӕр кӕд лӕвӕрд цыд дыууӕ аз иу хатт, уӕд ныр та лӕвӕрд цӕудзӕн фондз аз иу хатт. Преми лӕвӕрд цӕуы фонды номинацийы. Ома Къостайы номинациты куыст ахӕмтӕ ирон литературӕ, аивадӕ, публицистикӕ, ирон филологи ӕмӕ историон наукӕтӕ. Йӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ конкурсы хайад исынц ахӕм куыстытӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты фӕстаг ӕртӕ азы, ома 2016 азӕй июны мӕйӕ 2010 азы фыццӕгӕм июнмӕ арӕзт чи рцыди, адӕмы хсӕнмӕ, адӕмы рӕгъмӕ хаст чи рцыди, ахӕм куыстытӕ. Конкурсы къамис фыццӕгӕм августы сарӕзта хатдзӕгтӕ. Уагъд ӕрцыд къамисы рабадт дӕр ӕмӕ конкурсмӕ хайад исынмӕ уагъд ӕрцыдысты 14 адӕймаджы, кӕцытӕн раразмӕгонд ӕрцыдысты сӕ куыстытӕ. Фыццаджыдӕр ма ирон литературӕйы номинацийы сты фыссӕг, поэт, зонадон кусӕг Хъазиты Мелитон, ӕртӕ куысты, ӕртӕ чиныджы, поэтесса Чехойты Олга ӕмӕ поэтесса Кокойты Эльзӕ. Аивады номинацийӕ нӕм балӕвӕрдтой размӕ чындӕуыдис фондз адӕймаджы куыстытӕ. Публицистикӕйы номинацийы раразмӕгонд ӕрцыдысты журнал «Фидиуӕджы» редакци ӕмӕ историк, публицист, журналист Хъуылымбегты Роберт. Ирон филологийы размӕгонд ӕрцыдысты дыууӕ ахуыргонды, сӕ иу профессор Жабиты Зарбег ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт раразмӕ кодта ахуыргонд, филологон зонӕдты кандидат, доцент Джиттиоты Юрӕ йӕ Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис конкурсмӕ цы алыхуызон уацмыстӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты, уыцы куыстытӕ бакӕсын, фенын, фехъусын ӕмӕ массон информацийы руаджы хи сӕрмагонд комиссӕн йӕ хъуыды зӕгъа мӕйы кӕронмӕ. Сусӕг хъӕлӕсы ппӕрсты руаджы хуыздӕр куыстытӕ Къостайы премийы аккаг чи сты, уыдон ӕвзӕрст ӕрцӕудзысты. Алы номинацийы дӕр лӕвӕрд цӕуы иу преми. Преми у 350 000 сомы. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, кӕд иу адӕймаджы куыст у, уӕд ӕй исы сӕрмагондӕй иу адӕймаг. Кӕд ӕмӕ автортӕ цалдӕр сты, уӕд та йӕ адих кӕндзысты. Оттаты Алена Хъоцты Александр информацион рауагъд абон. Гуырдзыстон нӕ республикӕимӕ арӕны уавӕр кӕй фендыхдӕр кодта, уый сывзӕрын кодта бирӕ фарстытӕ. Уыцы рӕстӕджы сӕ паддзахады къухдариуӕгад зӕгъы, Хуссар Ирыстоны рдӕм афтӕ хуыйнӕг адӕмон дипломати уадзын. Гуырдзыстоны ахӕм къахдзӕфтӕн дзуапп дӕттыны тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд стратеги бацӕттӕ кӕнын, зӕгъы эксперт Джусойты Алан. Хӕст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны хъӕуы йӕхи стратеги саразын, Гуырдзыстон цы провокацитӕ уадзы, уыдонӕн дзуапп дӕттыны тыххӕй, банысан кодта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕгы фыццаг хӕдивӕг Джусойты Алан. Войны не будет, Грузия к войне не готовится. И вот эти посты, которые выставили, это не военные посты, это просто наблюдательные объекты. Другой разговор, что они на нашей территории, этого быть не должно. Но все-таки нам порох всегда надо держать сухим, и для себя надо четко осознавать, что Так или иначе, тем или иным способом Грузия захочет решить, ну, в ближайшее время или в краткосрочный или среднесрочный период, решить свою так называемую территориальную проблему с нами и с Абхазией. Это надо понимать, нам к этому надо готовиться и быть готовым всегда. Гуырдзыстоны хицауады сӕрдар Григорий Гахариа уый размӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы рдӕм адӕмон дипломати фӕактивондӕр кӕнын. Дзырд цӕуы Гуырдзыстоны хицауады стратегийы фӕдыл. Балхӕнӕн ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фидыны фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстон Гуырдзыстоны скондмӕ бакӕныны тыххӕй. Ахӕм стратеги сын нӕ рауад ӕмӕ сыхаг бӕстӕйы чиновниктӕн ахӕм хъуыдытӕ деклараци кӕнынӕй дарддӕр ницуал фадат ис, банысан кодта эксперт. Мы должны для себя четко понимать, что Грузия нам враг, Грузия нас считает, не считает государством, она вообще считает любой диалог с нами, это как диалог там, полицейского с террористом. То есть мы это для себя должны понимать четко, с кем мы разговариваем. Потом мы должны для себя четко понимать, чего мы хотим. С учетом того, что у нас сейчас есть очень неплохие перспективы экономического развития, и есть великолепные планы. Вот эта внешнеполитическая напряженность и напряженность на границах вот, может в негативную сторону на все это повлиять. Так что я считаю, нам нужно спокойно, на холодную голову принимать решения, без эмоций делать это и четко понять, чего мы хотим. Самое главное, не надо паниковать и говорить, что вот все плохо, все плохо. Нет, все не так уж плохо. Во-первых, не надо забывать, что у нас договор с Российской Федерацией. И нашей безопасностью занимается Министерство обороны Российской Федерации в лице 4-й военной базы. Стыр резонанс райста НАТО-йы раздӕры генералон нымӕрдар Фог Расмуссены куырдиат, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны райдайын хъӕуы бастдзинӕдтӕ уадзын ацы бӕстӕйы НАТО-йы скондмӕ бацӕуыны тыххӕй, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы территоритӕ нӕ бахынцгӕйӕ. Джусойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы бамбарын, НАТО-йы раздӕры сӕргълӕууӕгӕн йӕ бон у цахӕмфӕнды куырдиӕттӕ дӕр аразын. Ныр чиновник нал у, фӕлӕ иумӕйаг сисгӕйӕ мах уӕддӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ хъус дарӕм ӕмӕ анализ кӕнӕм ахӕм куырдиӕттӕн. Надо очень для себя правильно осознавать, он экс-руководитель НАТО. То есть он не руководитель НАТО. Это не позиция НАТО. Но это тоже непростой человек, и он бы просто от себя чему тоже не нес. То есть вот ту позицию, которую Расмуссен озвучил, она тоже не нова. Такая идея была, я о ней слышал еще лет 10 назад, что как бы без Южной Осетии и Абхазии, понимаете, как это он сказал очень дипломатично. Без Южной Осетии и Абхазии это неправильно, это я вам просто переведу. Южную Осетию и Абхазию, ну, признают территориями, государствами. Грузия входит в состав НАТО, и начинается какое-то взаимоотношение, взаимодействие с Южной Осетией и Абхазией как с независимыми территориями. То есть, если это произойдет, то это в корне поменяет внутриполитическую ситуацию на Южном Кавказе. То есть и внутриполитическая, и с военной точки зрения, и с экономической точки зрения, это будет совершенно другая ситуация. А сколько Грузия готова на это пойти? Ну, я не знаю. Если Расмуссен в Грузии озвучил это, значит, об этом кулуарно какие-то разговоры ведутся, и не одну неделю, а достаточно давно. Во что это выльется? Может быть, ни во что. Может быть, там слова Расмуссена прозвучали, посмотрят на реакцию, сделают для себя выводы. Если продолжение вот как бы этой темы, если его не будет, тогда это про вот эту тему забудут. Ахӕм куырдиӕттӕ ныгуылӕйнаг чиновникты дзыхӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ хъуыстысты. Махӕн та ӕмбӕрстгонд у, Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр йӕ равзаргӕ фӕндагыл кӕй цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Тыбылты Алан, Коцты Александр, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Башар Асадӕн. Арфӕ дзырдӕ. Дӕ сӕргълӕудӕй Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕрцыд ӕцӕг историон ивындзинӕдтӕ, хъахъхъӕд цӕуы сабырад, рӕзы политикон ӕмӕ хӕстон хъомыс, размӕ цӕуы экономикӕ ӕмӕ бӕрзонддӕр кӕны цӕрджыты царды ӕмвӕзад. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ Сирийы адӕмы хӕрзиуӕгӕн, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕрзиуджытӕм. Ӕмбӕлон ветеринарон гӕххӕтт кӕмӕ нӕ уа, уыцы амалиуӕггӕнджытӕн бар нӕ уыдзӕн фыдызгъӕл ӕмӕ урсаг республикӕмӕ ласын. Ацы документ райсыны тыххӕй цы хъӕуы саразын, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цӕмӕй нӕ республикӕмӕ фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукци ласт цӕуа, уый тыххӕй амалиуӕггӕнджытӕн фыццаджыдӕр хъуамӕ уа Югосельхознадзоры ветеринарон службӕтӕй сӕрмагонд документтӕ. Уыдоны фыст ӕрцӕуы продукцийы гъӕд, йӕ уӕз ӕмӕ кӕцӕй ласт цӕуы, уый. Хуссар Ирыстонмӕ фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукци фылдӕр хатт ласынц Цӕгат Ирыстонӕй. Уӕрӕсейы Федерацийӕ продукци чи ласа, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ райсой Уӕрӕсейы Россельхознадзоры ветеринарон службӕйӕ гӕххӕтт. Обращается человек в территориальное управление ветеринарии, с территории которой он планирует осуществить вывоз продукции, пишет там заявление. В заявлении указываются личные данные и сведения о продукции, которую он хочет вывести. Это количество, вид и так далее, и так далее. После того, как он получил разрешение на вывоз с территории Российской Федерации поднадзорного груза, он обращается за получением такого же разрешения только уже на ввоз. Еще раз напоминаю, что эти два разрешения выдаются один раз и действуют в течение календарного года. Ветеринарон сертификат ӕмӕ ӕвдисӕндартӕ арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа продукцийы алы партийӕн дӕр. Если завозится до 5 килограмм, до 5 килограмм, и то в заводской упаковке, то не требуется разрешение. То есть для своих целей, если человек возит продукцию, то есть для себя, для семьи, то разрешение не требуется. Также можно провозить без разрешения, это, допустим, до 2 голов кошек или собак тоже, но при наличии паспортов. Цӕмӕй нӕ республикӕмӕ фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукци ласыны системӕ ӕмбӕлон фӕткӕвӕрдмӕ ӕрцӕуа, уый тыххӕй ветеринарон службӕ кусы ӕппӕт тыхтӕй. Если у человека, у предпринимателя будут отсутствовать на руках вот вышеуказанные документы, то у него будет сложность. То есть просто-напросто продукция будет разворачиваться, и не будет допускаться на территории Республики Южная Осетия. Контроль, проверка осуществляется на таможенном посту РУК, где наши специалисты просматривают все документы, сверяют их с грузом, чтобы это все соответствовало. Если есть штампы, то они сверяются тоже, количество сверяется. И при наличии всех этих бумаг разрешительных никаких проблем, груз просто пропускается на территорию Республики Южная Осетия. Сӕрмагонд документтӕ саразын фӕхъӕуы фос чи ласы, уыдоны дӕр. Ӕмӕ кӕд стурвос фондз сӕронг вӕййынц, уӕд ветеринарон гӕххӕттыты фыст ӕрцӕуы фос ӕнӕниз у ӕви нӕ. Афтӕ ма йӕ вакцинацийы хъуыддаг дӕр. Кӕд ӕмӕ фондзӕй фылдӕр, уӕд ветеринарон гӕххӕтты ис фылдӕр домӕнтӕ, йӕ хуыз, йӕ уӕз, кӕцӕй ласт цӕуы ӕмӕ кӕдӕм. Ӕмбӕлон ветеринарон гӕххӕтт райсынӕн бирӕ рӕстӕг нӕ хъӕуы, саразӕн ӕй ис 2 боны мгъуыдмӕ. Ацы ӕмбӕлон документтӕ кӕмӕ нӕ уой, уыцы амалиуӕггӕнджытӕн сӕ продукцийӕн нӕ республикӕмӕ ласыны бар нал уыдзӕн. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Дарддӕр куыст цӕуы медицинон кластеры алфӕмблаты хӕрзарӕзтадыл. Фӕлӕ кусджытӕ ӕмбӕлынц, ӕнхъӕл цӕмӕн нӕ уыдысты, уыцы проблемӕйыл. Сӕйраджыдӕр та адӕмы уӕлӕнгай ӕмӕ ӕнӕмӕт ахастыл. Проблемӕйы тыххӕй у Тедеты Розайы репортаж. Медицинон кластер алфӕмбылай хӕрзарӕзтад ис йӕ тӕмӕны, исынц асфальты зӕронд уӕлцъар, ивынц бордюртӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы цъӕхдарӕнты арӕзтадмӕ. Фӕлӕ аразджытӕ ӕмбӕлынц цӕрджыты ӕнӕмӕт ахастыл. Иуӕй-иу цӕрджытӕ не ххӕст кӕнынц нӕ алыварс алфӕмбыламӕ аудгӕ ахаст дарыны нормӕтӕ. Ногӕвӕрд бордюртӕ сӕ бынаты нӕма ӕрфидар сты. Цъӕхдарӕнты мӕр нӕма ӕрбадт, афтӕмӕй та цӕрджытӕй бирӕтӕ медицинон объекты территоримӕ сӕ машинӕтӕ комкоммӕ дӕр басгарынц газонтыл. Ныннӕмынц ӕрӕджы сӕрмагондӕй кӕй байтыдтой, уыцы кӕрдӕг. Цъӕх зонӕтыл машинӕ басгарынц ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ кӕм цӕуынц, уыцы фӕндӕгтӕ ӕхгӕд кӕй сты ӕмӕ дӕрдтыл ӕрзилынмӕ та зивӕг кӕй фӕкӕнынц. Физически полностью весь объект разом нельзя отработать и работаем участками. В связи с этим складываются сложные ситуации в проездах, то есть для работников больницы и посетителей. Перекрываем, да, дороги, сковываем движение. Это тоже не наша личная прихоть, это работать надо как-то взаимопонимание, чтобы было у водителей, у людей. Вы сами видели, красоту наводим, то есть приводим в порядок газонные части, сеем траву и очень красиво все. Но некоторые люди не хотят лишний раз не тратить время, объезжать и заезжают на газоны, и тем самым они приводят в беспорядок газонные части. Медицинон объекты хӕрзарӕзтады фӕдыл дарддӕр дӕр кусынц, фӕлӕ аразджыты бахъӕуы бакӕнгӕ куыст ногӕй бакӕнын. Мы не для себя, мы не дома у себя работаем. Работаем для людей, для республики, для города, чтобы в красоте находились в чистоте, в порядке. И просьба просто к тем же водителям, к людям чуть бережнее относиться к чужому труду. Ахӕм фыдгӕнд митӕ ӕрмӕст медицинон кластеры территорийыл фенӕн нӕй, цӕрджыты ӕнӕмӕтахаст фенӕн ис фӕлладуадзӕн бынӕтты, паркты, скверты. Бирӕтӕ ӕнӕмӕтахаст дарынц канд сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕткмӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ аргъ кӕнынц искӕй куыстӕн дӕр. Хуымӕтӕджы уый дӕр не мбарынц, уынгтӕ ӕмӕ сквертӕ хӕрзарӕзт цӕуынц ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй махӕн ӕнцондӕр уа. Нӕ алфӕмбылай рӕсугъддзинадӕй зӕрдӕ райа, цӕст ӕхцондзинад иса. Тедеты Роза Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ та цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уагъд цӕуынц Цхинвалы сабидӕтты. Ацы фӕдыздӕхӕны кусы горӕты администраци. Ныртӕккӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цы сабидӕтты цӕуынц, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Горӕты администрацийы рӕвнӕлдта Цхинвалы скъолайы агъоммӕйы ахуырадон уагдӕттӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн уал кусынц 12-ӕм, 15-ӕм, цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм сабидӕтты. Горӕты фӕндзӕм сабидоны цалцӕг кӕнынц цыппар хатӕны. Хатӕнтӕ куы фӕуой, уӕд та рывналдзысты спортзал цалцӕг кӕнынмӕ. Уый фӕстӕ та хӕрзарӕзт кӕндзысты сабидоны алыварс территори. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой абон. Кусджытӕ кусынц цырд темптӕй, сӕрдынц систӕ, халынц зӕронд ламинат, вӕрынц плиткӕ. Сӕйраг куыстытӕ иуылдӕр фӕнд кӕнынц дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ фӕуын. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Мӕскуыйы микрорайоны 15-ӕм сабидоны дӕр, уым дӕр сӕрдынц ӕмӕ раст кӕнынц систӕ. Бетон кӕндзысты астӕрд ӕмӕ йыл уый фӕстӕ сӕвӕрдзысты ламинат. Рывнӕлдтам аразынмӕ ивӕм мӕнӕ ламинат, ома бойцӕрлӕм къултӕ, кухняйы хъуамӕ сремонт кӕнӕм. Стемонӕджы баззадис 16 садик, 16 садикы хъӕуы поребриктӕ раивын, беседкӕтӕ хъӕуы саразын. Стема дарддӕр ма ис садиктӕ, кӕс садиктӕ дӕр хъӕуы уыцы ремонт саразын. Скъолайы агъоммӕйы уагдоны цы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы, уыдон сабидоны куыст нӕ къуылымпы кӕнынц. Конечно, сложно будет в садике одновременно с учебной работой проводить, с воспитательной работой проводить и еще и текущий ремонт. Но это не таких масштабов ремонта, чтобы чуть-чуть как-то не организовать детей в группы по несколько, по 2-3 группы, чтобы в какой-то группе, если того требуется, проводить текущий ремонт. Алы аз дӕр горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕны скъолайы агъоммӕйы ахуырадон уагдӕтты. Сабидӕтты директортимӕ иумӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кӕнынц, фыццаг рады дӕр цахӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уый, ӕмӕ сӕ феххӕст кӕнынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ринат, Тъехты Диана, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдис йӕхи цӕттӕ кӕны Абхазы республикӕмӕ зындгонд нывгӕнджыты куыстытӕ аласынмӕ. Абхазы адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы боны цытӕн Хуссар Ирыстойнаг нывгӕнджыты куыстытӕй 40 равӕрдзысты ӕфсымӕрон республикӕйы централон равдыстыты залы. Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстон сты дыууӕ паддзахады. Мӕ не хсӕн фыст ис договортӕ. Культурный обмен, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ цӕуӕм, кӕрӕдзийӕн ӕвдисӕм нӕ рӕсугъддзинӕдтӕ, нӕ кафт, нӕ зард, нӕ хуызфыссынад, нӕ аивад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн нӕ хъӕзныгдзинад лӕвар кӕнӕм. Ӕмӕ хаусы базӕрдтӕ хабары мидӕг ис ахӕм, мӕнӕ бынтон раджы посол, Абхазы посол Хуссар Ирыстоны Элбачиты Алан базырдта уым сӕхи садимӕ, цӕмӕй нӕ хамы нывгӕнджыты айсой ӕмӕ дыууӕ нӕвдӕм сентябры уырдӕм цӕмӕй ныццӕм, мӕнӕ сӕ бӕрӕгбон кӕс у, бӕрӕгбон, Абхазы бӕрӕгбон, Уӕлахизы бӕрӕгбон, хаусы бӕрӕгбоны, цӕмӕй равдыст саразой Хуссар Ирыстоны нывгӕнджытӕ уым. Ӕмӕ хаусы базырд кӕд хам мӕнӕ Хуссар Ирыстоны нӕхи сод нӕм фӕкӕсой гыццыл, нӕ фӕндаг нын срӕвдз кӕной. Хуыцауы фӕрцы уӕд осӕрдыстӕм уым равдисдзыстӕм Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты равдыст. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.